Так, Григория Падевичи Пелагея, Татьяна Зиничева, Ветрова. Судьи готовы. Курдар үүрөйөхтөр дьонно. Первый дан старт. Пелагея. О, Пелагея выигрывает этот забег и становится победительницей на дистанции 100 метров. Так, Михаил Рухов. Дьэ, старт! Дмитриевна Михаила Руфова. И Михаил Руфов выиграл этот забег. Кая кыһыл көмүс медаль уонна биэһэн тыынча хоккуобай үөһэ Бүлүү улууһа. Оруй айхал буолуохтун 100 миэтэрэҕэ кыайбыт хоппут кыргыттарга. Амбалоһун дьаалтатын физкультурана успуорка управлениетын начальнига. Иккис миэстэлээх Саргылан Семенов, боруонса призеры. Артем Иванов Ньурба уонна чемпион кыһыл көмүс медалэ Михаил Уруповка. Михаил Уруповка Хака норуотнаастыр аттыһа Христофор Максимов дойдутуттан Булҕаччы нэһилиэгин олохтоохторун ааттарыттан нэһилиэк баһылыгын солбуйааччы Василий Александрович Нестороев убаһа сертификатын туттарар. Убаһа сертификата Василий Александрович Нестороев Христофор Максимов дойдута Булҕаччы нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыгын солбуйааччы Василий Александрович Нестороев Михаил Уруповка туттарда.